Da sa masu. Keimami ravi dina ki vei kemuni Jisu. Ni sa i kemuni na vu ni vaini dina ena basika kina na vuavua ni bula. Na neimami ravi vei kemuni, sa dau vukei keimami me keimami vakila ni miriki keimami tiko ga na tegu mai lagi, dina ga ni lako curumi vuqa na veiveisau ni gauna kei na veiveisau ni draki. Ni vakavulici keimami tiko ga na Kalou me keimami dewadewa ni lomamuni ena mataveiqaravi vakadauvunau, koya ko ni sa digitaki keimami ka kacivi keimami kina. Ni mai liutaki keimami tale na vuli oqo, keimami masu ena vukumuni Jisu na neimami Turaga ka neimami iVakabula. Emeni. Emeni. Sa cavuta tale tiko yani na vosa ni vakabula kei na veikidavaki ki vei kemuni na wekai keimami eda mai veisemati tale tiko ena vatavata ni volamata oqo, na kena vakuri na vuli ni dauvunau, koya ka da goleva vata tiko mai ena vica na siga sa da lako sivita mai. Da vakavinavinaka vua na Kalou ena vuku ni nona loloma kei na nona veivakarautaki. Rawa ni soli tiko kina na kaukauwa, soli vata na gauna, ka vaka tale ga kina na kena dola tu na biau livaliva ni vakau itukutuku me semati keda vata ena kena golevi na vuli ni dauvunau. Eda goleva tiko mai na ulutaga levu ka toqo e matada, na vakadewataki ni vosa ni Kalou. Na vakadewataki ni vosa ni Kalou ka da goleva tiko mai kina, e rua na itavi meda na qarava taumada na dauvunau se o keda na lotu vaKarisito, ni bera ni me rawa ni da vakadewataka kina vakadodonu, vavinaka sara, vakarawarawa na vosa ni Kalou. Dua vei rau na exegesis eda na vakacavara nikua. Ni na lai cava na vuli nikua, sa da na qai raica lesu tale na vuna eda tekivu mai kina ena vuku ni vakasama oqo na exegesis. Exegesis, da na lai raica lesu mai na vuna eda tekivu mai kina, ka da na lai vakacavara vata ena vuna sa da na mai cava kina, me na vukei keda yani ena vuku ni itavi vakadauvunau eda goleva tiko mai. Ena vuli ka tarava, sa da na goleva yani na ikarua, na ikarua ni itavi dodonu meda na qarava taumada na dauvunau. Bera ni da na qai goleva na kena lai vakadewataki na vosa ni Kalou, ka tale ga kina na kena lai biu vata na ivunau, me vaka na itavi eda sa kacivi ka da vakaio kina. Sa da na toso sara na noda vuli na yakavi nikua. Eda toka ike na siga nanoa ena noda wilika ka vulica na iVolatabu. E rua na iwasewase ni taro meda dau vuki taroga ni da wilika ka vulica na iVolatabu. Eda sa goleva oqo na kena imatai ka da tarava vinaka mai nanoa. Meda dau vakataroga tiko na taro koya kovuti kina na veika oqo na draki, na vanua vata kei na gauna. Koya e yaco kina na veivosaki ka volai kina na iVolatabu. Meda vakataroga na vanua e yaco kina, na gauna e yaco kina, kei na draki a donumaki koya e yaco kina na veika kece oya. Kei na vakaperitania koya toqori na historical and literary context. Sa da sereka sara mai vakavinaka nanoa. Eda tara mai rua na wasewase, na historical context, sa da qai dewa na literary context. Kena vei kemuni o ni sa qai sema mai nikua, o ni calata na vanua au goleva tiko qo, rawa ni o ni na dewa ena vola, ena vatavata ni volamata ni tabacakacaka na Uluvatu. O ni na rawa ni vakamuria lesu tale na veivuli kece sara sa qaravi tiko mai kina na vuli ni vunau. O ni na raica kina na tikina au vakaraitaka tiko qo. Nikua eda na goleva na kena ikarua, ko da na lai vakacavara kina na exegesis, na kena sereki se na kena vanunuvi lesu tale na veika baleta na vosa ni Kalou. Na kena noda vakekeli lesu tale kei na veika baleta na vosa ni Kalou. Na lewe ni vola, content. Na vunau eda nanuma meda sa vunau, soli vunau kina, meda bulia kina na ivunau ka da soli vunau kina na tiki ni Vola Tabu. E dua tiko na ka meda na dau vulica ni da vakaulika na lesoni, ka meda na vakataroga kina e levu na taro. Dau vei ira oqo na lewe ni vola. Ni da vakaulika tiko na ivola, meda wilika sara na vosa yadudua. Na veivosa yadudua meda na vakataroga tale ga na veivosa kece. Eda na goleva na yakavi nikua. Da na goleva yani, da na qai lai raica dua na kena ivakaraitaki. Bera ni tou na qai raica, tou na qai lai vakacavara ena noda tou raica mai na kena imatai oqo, vuna eda sa qarava oti mai. Da semata vata oqo ka da sa na vakarautaki keda yani ena ikarua ni itavi meda qarava na noda vunau ni bera ni da tekivu buli vunau. Sa da goleva sara na ikarua ni wasewase ni taro meda na dau vakataroga ena gauna eda wilika tiko kina na lesoni mai Vola Tabu. Eda vulica tiko mai ni da vakarautaki vunau se da wili Vola Tabu. Na noda dau yadra mai na veimataka meda wili Vola Tabu, se siga levu, se dua na noda gauna eda sa digitaka tiko meda dau wilika kina na vosa ni Kalou. Da tovolea meda wilika me duidui na ivakarau ni noda wilika na iVola Tabu mai na vo tale ni vola. Ni o wilika tiko na iVola Tabu, sega wale ga ni wilika. O wilika, o vulica. O vulica na ka o wilika. O wilika tale tiko ga na ka iko vulica. O wilika, o vulica tiko na ka o wilika. Ni sa toso tiko na nomu vulica, o sa na vulica tale tiko ga na ka iko, o sa wilika tale tiko ga na ka iko vulica tiko mai. Ia na iVola Tabu e vaka tiko, ke bale ni da wiliwili tiko, sa da vuli sara tiko ga, da vakamaluataka tiko na noda wiliwili. Da na vakataroga tiko e levu na veimataqali taro ena vuku ni ka eda wilika. Na levu ni taro eda viritaka yani sa na dolava vei keda na veika era tabonaki ka maroroi tu ena loma ni vosa ni Kalou. Da wilika, da taroga, da wilika, da qai taroga na ka eda wilika. Ka da wilika tale tu ga na ka eda na taroga tiko ni sa da toso tiko na noda wili Vola Tabu. Ia, vata oqo na dua na taro eda dau taroga oqo, na cava dina na lewe ni nona ivola na daunivolavola? Oqo na taro meda taroga kece keda dau wili Vola Tabu. Ni da wili Vola Tabu tiko, me vaka ni da wilika tiko na ivola ni Paula, na ikarua ni ivola ni Paula vei ira mai Korinica. Taura mada na ivola oqo, na ikarua ni ivola ni Paula vei ira mai Korinica. Dua na taro meda na dau taroga tiko oqo, na cava dina na lewe ni nona ivola o koya na daunivolavola o Paula vei ira mai Korinica ena ikarua ni nona ivola? Gauna sa da wilika tiko kina, sa da qai vakatovolea meda vakilakila, meda toboka, meda taroga, meda kila se cava mada na lewe ni nona ivola. So na taro na dau basika mai loma. Ni da wilika e dua na vosa ka vosa vou vei keda, meda vakataroga se cava na ibalebale ni vosa oqo. Cava na vuna e biu tiko kina i ke na vosa oqo ka sega ni vakayagataki tale e dua tale na vosa me isosomi ni vosa ko tiko oqo? Dua na ka e tiko na vosa oqo. Dua na ibalebale titobu ko biuta kina na daunivolavola me vakayagataki ena yatu vosa oqo. Ia so na mataqali taro eda na dau vakataroga ni da wilika na iVola Tabu. Dua tale, na veiwekani ni vosa. Ni sa wilika tiko mai na vosa ena dua na yatu vosa, vakaraica na vanua era veisemati kina na vosa ena loma ni yatu vosa ya. Ka raica tale ga na vanua e tiko kina na isema se na veiwekani ni yatu vosa ya kina dua tale na wase ni vola se dua tale na ivola ena loma ni Vola Tabu. Na iVola Tabu oqo dua na ivola era duidui na ivola era tu kina, ia era veiwekani. Era veisemati tu na itukutuku era tu kina, dina ga ni ra duidui. Kena ibalebale vei keda na dau wili Vola Tabu, ni da wilika tiko na iVola Tabu, sa da na vakataroga tiko dua oqo, matai, na ibalebale ni vosa. Na vosa vou eda raica se na vosa e lauti keda, sa da na vakataroga na cava na ibalebale ni vosa oqo, na cava na vuna e tiko kina na vosa oqo ena loma ni yatu vosa oqo. Cava na vuna e vagataki kina na vosa oqo ka sega ni vagataki tale e dua tale na vosa me isosomi ni vosa oqo? Da qai raica vata na veiwekani ni vosa. E rau veiwekani vakacava na itukutuku oqo, na yatuvosa oqo, se na vosa oqo kei na yatuvosa ko sa cavuti oti mai liu? Se na cava na veiwekani e tiko vei na yatuvosa oqo vata kei na yatuvosa ko qai lesu tava i muri? Oqo na veitaro kece me da vataroga tiko. Na levu ga ni noda vataroga, sa da dolava sara tiko ga kina, sa da cereka tiko kina vakamalua na vosa tabonaki, koya maroroi tiko kina na veika vuni kei na veika titobu ni Kalou. Dua tale na duidui ni vosa. Ena dau yaga vei keda na dau wili Vola Tabu se na dau vunau me na dau, e levu na ivakavosa era dui vagataki kina. Ena vukei keda me da ciqoma rawa se da taura rawa se cava dina na lewe ni nona ivola o koya na dau ni volavola. Na iVola Tabu vakaviti, e sa tiko na iVola Tabu ka da kila. Ko na kena oqo. Se o koya na kena ka makawa oqo. Ka da kila ko oqo. Oti ya sa qai tiko tale e dua tale na iVola Tabu, Veiyalayalati Makawa, Veiyalayalati Vou, na kena ivakavakadewa vou. Na ivakavakadewa vou. Sa qai tiko tale e dua tale na iVola Tabu vakaviti, na Veiyalayalati Vou, ko vola ga o Jone Oniti, na Veiyalayalati Vou ga. Ko vola o Jone Oniti. Sa qai tiko tale e dua na Vola Tabu Veiyalayalati Vou, Vola Tabu makawa sara oya. Kila ni na rawa ni taroga na vale ni volitaki Vola Tabu, koya Vola Tabu lailai sara. Ka mamare toka ga, Veiyalayalati Vou. Sa qai tiko tale e dua tale na iVola Tabu. Ni na rawa ni raica tale ga na vale ni vola ni lotu Wesele se na vale ni vola ni taba Vola Tabu. Na Veiyalayalati Makawa. Ka vasokumuna mai na kena itukutuku o Andrew Thornley, dua na dau ni history. Ka vagataki kina e vuqa na vosa makawa vakaviti, vosa matua, era vosa tawa. Ka ra vagataki tu me vakamacalataki na iVola Tabu. E a ko na tikina au dusia tiko na duidui ni vosa. Ena Vola Tabu vavalagi e vutuniyau na veimataqali vakavakadewa ni vosa e tiko kina. Na King James Version, na New King James Version, na NIV, New International Version ni Vola Tabu. Levu tale kena veimataqali. Na Good News. Ko kece na yaga meda na tiko tale vei keda na veivola tabu kece oqo. Ni da wilika dua na lesoni, da wilika tale cava na ka e tukuna na kena ivakavakadewa oqo. Sa raica oti ya, dewa tale cava tale na ka e tukuna ko na kena ivakavakadewa e kadua. Da qai semasemata vata meda raica na cava na ka era dui tukuna, koya e vakamacalataka tiko na ka e via tukuna tiko o koya ka vola na ivola. Ia na veika koya dusia tiko na lewe ni vola, content. Sa dua na ka bibi vei keda na dauvunau meda na yadrava na, meda na tovolea meda rawata na tikina ya. Kevaka o ni na vakasamataka lesu tale na vica na vuli sa oti, au vakaraitaka tiko mai kina. Au vakamasuti keda tiko na dauvunau meda tovolea me tiki ni noda bula na wili vola. Wili vola, meda dau wili vola. Me vaka na ka e tataunaka o Paula vei Timoci, mo gumatua ni wili vola. Na vosa ya sa baleti keda tale ga na gauna oqo. Eda vakaveiwekanitaka na gauna oqo, sa baleti keda sara na dauvunau meda gumatua na wili vola. Wili vola. Sa vinaka, da sa na toso sara, da na goleva yani dua na kena ivakaraitaki. Na ivakaraitaki ni veika au cavuta mai cake, na kena vatarogi na lewe ni vola, na noda vataroga na veitaro kece oqo, na lewe ni vola. Da na goleva na lesoni oqo. Karua ni Korinica wase 5, tikina e 16. Kerea meda wilika vata, rua, tolu. O koya oqo, keitou sa qai sega tale ni doka e dua na tamata ena vuku ni ka vakayago. E dina ga, keitou a dokai Karisito ena vuku ni ka vakayago. Ia, keitou sa qai sega tale ni dokai koya kina. Sa vinaka. Rawa ni na raica na nomuni Vola Tabu, na Karua ni Korinica, na kena wase 5, tikina e 16. Karua ni Korinica wase 5, tikina e 16. Ni na raica vakamalua na vosa ko ra toqai tu ena lesoni qo. Dua na ka meda na dau tovolea qo, meda raica ke dua na vosa e cavuti vakaveitarataravi, vakarua se vakatolu. E vica na vosa ke cavuti vakavica. Dua vei ira oqo, keitou. O koya oqo, keitou sa qai sega tale ni doka e dua na tamata ena vuku ni ka vakayago. E dina ga, keitou a dokai Karisito ena vuku ni ka vakayago. Ia, keitou sa qai sega tale ni dokai koya kina. Keitou. Dua tale na vosa. Doka. Ia oqo keitou sa qai sega tale ni doka e dua na tamata ena vuku ni ka vakayago. E dina ga, keitou a dokai Karisito ena vuku ni ka vakayago. Ia keitou sa qai sega tale ni dokai kina. Sa raica na tikina. Da na qai vaqara na cava na utu ni tukutuku e tiko i ke. Na cava na utu ni tukutuku? Dua tale na vosa rau cavuti vavica, rau toqo. Vuku ni ka vakayago. Ena vuku ni ka vakayago. Ena vuku ni ka vakayago. Na cava beka na ka e tiko i ke? Se cava beka na ka e via tukuna tiko na qase oqo o Paula vei ira mai Korinica? Ena vuku ni ka vakayago. Vei kemuni na veiwekani, oqo na ka meda na dau vataroga na lewe ni vola eda wilika. Ni da wilika tiko dua na ivola, da vataroga na lewe ni vola ya. E vica na vosa e cavuti vavica. Cava na ka e via tukuna tiko na vosa oqo? Cava na ka bibi e tiko kina? Cava na vuna e sega ni cavuti ga kina vadua? Cava e cavuti kina vatolu? O cei e keitou ko tukuna tiko oqo? Oqo, o cei na keitou oqo? O ratou o cei oqo? Na ivakarau ni nona volavola o Paula, ni tekivu e dua na nona ivola, ena dau vakamacalataka taumada na nona veikidavaki, veikidavaki cei, na vuna e lako kina na ivola, o cei e tiko vata kei koya ena gauna ni nona volavola, ka vakadewataki tiko kina na ivola ya. Kevaka o ni na lesu tale na wase e 1, Karua ni Korinica wase e 1, tukuna tiko kina o Paula ni a rau toka vata kei Timoci na wekana, na nona itokani. Na gauna volai tiko kina na ivola oqo. Keitou, keirau, koya kei Timoci. Kena vosa vakayagataki vavalagi, we. Keirau. Rau toka vata kei Timoci. Paula vata kei Timoci, sa qai volai tiko na ivola vei ira mai Korinica. Sa qai tukuna tiko o koya, io oqo, keitou sa qai sega tale ni doka e dua na tamata ena vuku ni ka vakayago. Sega ni doka, sega tale ni doka. Cava sega ni doka kina? Na cava na vakavuna me rau sega ni doka kina e dua tale na tamata? Na cava na ka e vakavuna? Dina ga, keitou a dokai Karisito ena vuku ni ka vakayago. Ia, keitou sa qai sega tale ni dokai koya kina. Na cava na ka e vakavuna na nodratou sega ni doka kina na tamata, ka sega tale ga ni dokai Karisito? Na cava na ka e vakavuna? Kena isau, ena vuku ni ka vakayago. Ni sa yali na vuku ni ka vakayago na human nature. Kena ka, kena vosa rawarawa meda biuta vata me vakamacalataki kina na lesoni oqo. Na ka e via tukuna tiko o Paula, na gauna sa yali kina na kaukauwa ni tucake tale mai na mate, na kena raici vakayalo na vuravura eda tiko kina oqo, meda raica mai ena rarama ni tucake tale mai na mate nei Karisito. Ia ni na rawa ni raica, kevaka o ni na wilika mai na tikina e 1, Karua ni Korinica wase 5 tikina e 1 ni lako sobu mai. Sa tukuna tiko i ke o Paula na kaukauwa ni tucake tale mai na mate. Sa qai tukuna tiko o koya ni cava mai, yaco mai na tikina 16. Kevaka e yali na nomuni raica na vuravura, e yali kina na kaukauwa, mo ni raica ena kaukauwa ni tucake tale mai na mate. Kena vosa biuta o koya, o ni na sega ni doka na tamata, o ni na sega tale ni doka na Kalou. O ni na sega ni doka e dua. O ni raica na vuravura me o kemuni ga. Meu vukica na kena vosa. Vosa oti me vakatau dua na vosa Peritania. Kevaka o raica na vuravura ena world point of view, secular point of view, ke o raica na vuravura e yali kina na Karisito. O na sega ni doka kina na Karisito, o na sega tale ni doka kina e dua na tamata. Ia na utu ni ka e tiko na lesoni qo. Ke da raica na vuravura ena rarama ni mate kei na tucake tale ni noda Turaga, eda na doka na Karisito, eda na marau tale ga na veidokadokai ni tamata kei na tamata. Ena vasulumi keda na tucake tale kei na mate ni Karisito. Vei kemuni na wekaqu, ko eda se bera ni da se goleva, se sega ni da se goleva e dua na ivola e taudaku. Na iVola Tabu vakataki koya, ke da vataroga levu na taro vaqo, na iVola Tabu vakataki koya ena tukuni koya mai. Se bera ni da lade i tuba me da vataroga na nodra vavadewa o ira na dau ni Vola Tabu. Se da goleva tiko ga na veivosa ko ra vakayagataki tiko kina. Au a tukuna tiko mai cake, o koya e vakamacalataki koya vakavinaka duadua na iVola Tabu. Wilika vakavinaka, wilika vakamalua. Taroga na ka mo kila ena ka o wilika. Ena qai tukuna vei iko na ka iko wilika, na ka mo kila. Ya na ka e tukuna tiko o Paula. Tukuna tiko o Paula, kevaka e yali, kevaka o raica na tamata ena rai ni vuravura oqo, ka ko sega ni raica ena rai ni mate kei na tucake tale ni Karisito, o na sega ni doka e dua. Sega. O na sega ni doka e dua. O na sega tale ga ni tamata ni veiwekani. O na raici iko tiko ga, o yau, o yau, o yau, noqu, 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 mequ, mequ, o yau tiko ga. O na raici ira sobu kece tale o ira o ni bula vata ena gauna ko bula kina. Ke o raica na vuravura oqo ena rai ni vuravura, world view, secular view, ka ko sega ni raica ena rai ni mate kei na tucake tale ni Karisito. Keitou dokai Karisito ena vuku ni ka vakayago. Kevaka eda sa raici tiko na vuravura oqo ena noda raica tiko ena mate kei na tucake tale ni Karisito. Ia kevaka sa yaco na gauna me sa tubu mai na veika vakayago, ka da sa biliga vakatikitiki na rai ya me da sa raica na vuravura ena vuku ni veika vakayago, sa na tekivu tale i kea ni sa na oti ka sega tale ni da qai dokai koya kina. Sa via vakamasuti kemuni na wekaqu na vuku ni vuli na yakavi nikua. Na noda Vakekeli me da na dau vataroga tale tu ga na ka eda wilika. Da wilika na ka, da taroga na ka eda wilika. Me da wilika tale tu ga na ka eda dau taroga. Ena dau basika mai kina na itukutuku dina ga koya ka nakita taumada se a tiko na nona vakasama o koya e vola na itukutuku oqo. Oqo na ka a tiko na nona vakasama o Paula. E tukuna tiko o Paula vei ira mai Korinica, na kaukauwa ni mate kei na tucake tale, koya vukei keitou me keitou doka rawa kina na tamata ka keitou doka tale ga, maroroi kina na veidokadokai kei na veiwekani vinaka. Ni sega ya, keitou na sega ni doka e dua, keitou lako ga mai, lako sara, keitou cakava ga na ka keitou via cakava, dou vinakata se sega, keitou toso ga yani. Da raici Viti mada na gauna nikua. Secular state. Sa biri vakatikitiki tani na kena vakayagataki na yaca i Karisito. Sa sega kina na veidokai. Sa sega na veidokai. Sa doudou na tamata. Sa sega ni vaka i liu. Era dau veimaroroi ena nodra veidokai kei na veivarokorokotaki, nikua sa sega. Sa mai ulubale wale tiko ga na COVID-19. Sa vakayagataki wale tiko ga na COVID-19 Ena vuku ni veika e basika kina, me dua na iulubale vinaka ni kena sa yaco tiko na veika ko sa yali kina na noda veidokadokai. Ia na uto ni ka dina oqo, oya, ni da sa sega ni raica na noda Viti ena rai ni mate kei na tucake tale. Eda sa sega tale ga ni raica na COVID-19 kei na ka e koto mai ena kaukauwa ni mate kei na tucake tale. Tali vaciriloma na tikina oqo. Qai vakuri o Paula ena tikina e 17. Sa qai tukuna o koya na lesoni kilai levu. Ia, kevaka sa tu vata kei Karisito e dua na tamata, sa qai buli vou. Sa lako tani na veika makawa. Raica, sa yaco me vou na ka kece ga. Tekivu tiko mai na veivosaki ya ko semati tiko mai ko na lesoni ko dau tau kina oqo. Sa qai lai vesuka vavinaka na qase oqo o Paula. Kevaka sa tu vata kei Karisito e dua na tamata, me sa na tekivu me vanananutaka ka raica na vuravura e tiko kina ena rai ni tucake kei na mate, ena rai ni mate kei na tucake tale nei Karisito. Sa na raica ni sa na tekivu lako tani na veika makawa, na itovo ni sega ni veidokai. Sa na yaco na veibuli vou, sa na basika mai na veidokadokai, na veirokorokovi, na veivakaliuci, na veilomani. Qori na ka e tagica tu o Viti ena gauna nikua. Ia na isau ni taro e tiko kece ga ena iVola Tabu. Qori na ka eda kacivi kina o keda na dauvunau. Eda dau ni veivakameautaki, ia eda veivakameautaki ena rarama ni vosa ni Kalou. Sega ni vagataki na vosa ni Kalou me vayavalata na yaloda ka vakatubura tu na noda vakabauta ka vakacicivaki keda ena gauna vou eda bula tiko kina oqo. Na vosa ni Kalou e dau vakadabera vakamalua na lomada kei na yaloda ka vakadeitaka na noda vakabauta, eda na sega ni kureitaka ena nona veicicivaki na gauna ena vuku ni vuravura eda bula kina. Ni raica e dua na iyaloyalo lailai oqo ka valitai. Eda raica tiko na vuravura oqo ena rai ni mate kei na tucake tale ni Karisito. Ka vaka tukuna tiko o Paula, e dina, e dina ga keitou a dokai Karisito ena vuku ni ka vakayago. Keitou a dokai Karisito ena vuku ni ka vakayago. Ia, kevaka eda sa raica tiko na mate kei na tucake tale ena rai ni vuravura oqo. Meda sa raica tiko na mate kei na tucake tale ena rai ni vuravura oqo, ena ivavadewa ni vuravura oqo. Rogoca na ka sa qai tukuna o Paula e muri: Ia keitou sa qai sega tale ni dokai koya kina. Eda sa na ka ni lasa vei keda, sa na ka lialia vei keda na mate kei na tucake tale ni Karisito, kevaka eda raica tiko ena rai ni vuravura oqo. Ni raica na kauveilatai oqo, na via vakatoqo na kena rairai. Sa na seyavu yani vakamalua, sa na vuki na kauveilatai levu ya me lai dua na kauveilatai lailai. Sa na vuki na Karisito levu kaukauwa eda raica me sa na dua na Karisito lailai, sa da na vakalailaitaka na Karisito oqo. Sega ni yaco ga i kea, ena qai lai lakolako na gauna, sa na lai seyavu, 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 lai yali sara yani na noda raica na noda Viti ena rai ni tucake tale kei na mate, ni mate kei na tucake tale. Sa na oti tale ga kina na noda veidokadokai, na noda veivakaliuci, na noda veilomani. Sa veivakamasuti keda na dauvunau. Eda vakelia tale vavinaka na vosa ni Kalou. Na kena vakadewataki na vosa e tiko ga ena vosa. Da wilika, ni da wilika tiko da taroga. Da taroga na veimataqali taro. Cava na vuna e tiko kina e kena vosa oqo? Cava na vuna e vagataki kina na vosa oqo? Cava na ibalebale ni vosa oqo? Na veiwekani cava e tiko na vosa oqo vata kei na vosa ko tarava? O cei e cavuta tiko na vosa oqo? Keitou. O cei? Vataroga na levu ni taro. Na levu ga ni taro eda na vataroga, na kena tasere ka tadola mai vei keda na lesoni eda goleva tiko. Sa cava i kea na noda goleva tiko? Na imatai ni wasewase. Qo na rua ni wasewase meda na dau yadrava na dauvunau. E rua na itavi meda na qarava me vakadewataki kina na vosa ni Kalou, exegesis kei na hermeneutics. Sa da goleva oti na exegesis. Na kena lesuvi na gauna kei na vanua, there and then. Gauna kei na vanua ko yaco kina na vosa ni Kalou. Ena vuli tarava sa da na qai lai tara yani qo na hermeneutics. Ena vica na tolu na siga veitaravi se tolu na vuli eda sa oti mai qo, matai ni ka eda goleva qo. E rua na malumalumu meda na qaqarauni, e rawa ni da na vakatarabetaki keda na vuku ni noda lesuva na gauna ya, na vanua kei na gauna e yaco kina na vosa ni Vola Tabu. Exegesis. Dua, ena noda sa digidigi lesoni, lesoni rawarawa vei keda ka da sa guilecava meda cakava na cakacaka ni exegesis, na vakekeli. Kei na kena ikarua, na duidui ni vakavakadewa sa tu na gauna nikua. Sa da taura na noda ivola ni sere, lotu Wesele, noda theology, na taro, na sakaramede ni vakayakavi ni Turaga, na ivakarau ni sakaramede ni vakayakavi ni Turaga, na lotu ni vakabau mai siga dina, na lotu ni veitube kei na veitaro kece era tu kea, qori na noda ivakavuvuli, na ivakavuvuli vakawesele ko yavutaki mai na vosa ni Kalou. Na levu ni vakavakadewa ni vosa ni Kalou sa tu qo e vuravura. So vei keda na dauvunau, eda sa sogota na noda iVola Tabu, sa biuta vakatikitiki na noda ivola ni sere, na noda ivakavuvuli, ka da sa tomitomi ga mai na ka e donu vei keda. Ka sa mai levu na ka eda mai yavavala tiko kina ena vuku ni vosa ni Kalou. Ni yalovinaka, na vosa ni Kalou sa tu kina na veiceguvi ni Kalou, e rau cakacaka kina na Yalo Tabu ni Kalou, na vosa ni Kalou vei ira na tamata ni Kalou era sa biuta vata na nona vosa, ka yavutaki tu kina na noda ivakavuvuli, na lotu Wesele. Meda maroroya na ivakavakadewa. Sa levu na ivakavakadewa, ena ka eda goleva mai na macawa oqo, ena vica na siga sa oti. Sa da goleva tale ga mai na sala me yaco kina e dua na dauvunau, me dua na dau ni vakekeli vinaka ena iVola Tabu. Oya, vakavinakataki ga na ka sa toka rawa, meda gumatua ni wilivola, dua na ka sa tiko kece vei keda na kila na wilivola, meda gumatua ni wilivola. Kei na kena ikarua, na nomu kila na iwalewale ni nomu vakayagataka na nodra cakacaka na dau ni Vola Tabu. Sa levu na vola veitokani ena kena vakadewataki ka vakilai na vosa ni Kalou. Meda kakua ni ririko meda wilivola vakalevu, meda vakilai mai na veika me ra vukei keda ena vuku ni kena vakadewataki na vosa ni Kalou. Ia me kakua ga ni yali vei keda na noda ivakavuvuli kei na vakabauta vakaWesele. Sa i koya oqori na ka eda na goleva nikua. Sa via tokaruataka tale na vakavinavinaka ki vei keda na itokani dauvunau. Eda sa mai vakacavara rawa na imatai ni ka meda qarava, meda rawata ni bera da qai toso ena vuku ni cakacaka vakadauvunau. Oya na vakekeli, na lesu tale na gauna kei na vanua koya e yaco kina na volai ni Vola Tabu. Ka kena vosa tiko vakaperitania na exegesis. Meda dreta mai, dreta mai na ka e tu ena loma ni Vola Tabu, da kauta mai tuba. Ya na ibalebale ni exegesis. Da sega ni kauta mai na ka sa tiko rawa vei keda da qai biuta na iVola Tabu. Sega. Ko na ka sa tiko rawa vei keda, mada vakanananutaka, da qai biuta na iVola Tabu. Ya na yacana ya na eisegesis, na veibasai ni exegesis. Exegesis, taura mai na ka tiko loma ni Vola Tabu, vakelia mai, qai kauta mai tuba. Ni ko sa kauta mai tuba, sa dua na iyau talei, sa vaka tale ga na cina ena cinava ka vakararamataka na yavada kei na noda sala. Ena yaca ni Kalou na Tamada, na Kalou na Luvena kei na Kalou na Yalo Tabu, me vukei keda vata na Kalou ena vuku ni veika e vica eda mai veiwasei vata tale kina ena yakavi nikua. Meda sa masu. Keimami marau, keimami vakavinavinaka ki vei kemuni na Kalou, ni keimami tekivu vei kemuni, keimami vuli mai vei kemuni, keimami cava tale ga vei kemuni. Sa dina sara ni sa ka talei na nomuni vosa, e ka koula, ka kamikamica, e vaka na qanioni. E dau kauta tale ga mai vei keimami na bula ka vaka na bukawaqa. E rawa ni vakama ka vakamalumalumutaka na ivesu e vuqa. E vaka tale ga na ituki, e rawa ni tukilaka ka vorolaka na veika kaukauwa ka dredre me wali ena veivosaki se na vuku vakatamata. Ni vosa tiko ga mai na Kalou ka vakayagataki keimami na dauvunau, me keimami dewadewa ni nomuni vosa e Viti ena gauna bolebole keimami bula donumaka. Ni maroroya na lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Ni maroroya na nodra bula na nomuni talai, na itokani dauvunau ka vakayagataki keimami yarayarava tiko ga ena vuku ni nomuni cakacaka. Keimami sa mai cava tale eke ena yakavi nikua. Keimami sa kerea vata na nomuni loloma levu na Kalou, na loloma i Jisu Karisito, na veituberi kei na veimaroroi ni Yalomuni na Yalo Tabu, me sa neimami vata vakavuvale vakaveiwekani nikua kei na veisiga ni mataka, ia me kakua sara ni mudu. Emeni.